Tere, olen Kaido Tamm Tartu Ülikoolist Keemia Instituudist. Ravimiotsingute võtmeküsimuseks on, et kuidas ikkagi leida see sobivate omadustega ravim, mida saaks kasutada näiteks viirushaiguste vastu. Kui labor on tekitanud omale võimaluse juba mingit viirust uurida, siis alustuseks saavad nad tellida kemikaalide stardipaketi, mõne muideks täiesti tasuta. Sellest stardipaketist tavaliselt leitakse kuni mõnikümmend hitti, ehk siis ainet, millel on mingisugunegi bioloogiline aktiivsus selle uuritava viiruse suhtes. Nüüd aga sellest punktist edasi lähevad asjad hüppeliselt palju keerulisemaks, et kuidas siis selle napi olemasoleva info baasil võimalikult mõistliku eelarvega panna kokku võimalikult mõistlik kogus uusi aineid järgnevateks uuringuteks. Ja siin ühe võimalusena saab appi kutsuda arvutuskeemia. Ja mida me siis teeme? Nendele esmalt saadud hittidele arvutame välja molekulaarsed deskriptorid, ehk siis numbrilised parameetrid, mis kirjeldavad selle aine molekule. Täpselt samad parameetrid arvutame välja ka kommertsandmebaasides olevatele ainetele. Neid on küll väga palju, aga need arvutused lähevad kiiresti ja see töö on osaliselt ka juba tehtud. Nüüd, kui deskriptorid on arvutatud, siis esiteks me saame vaadata, kas leidub deskriptoreid, mis on aktiivsetel ainetel oluliselt teistsugused kui mitteaktiivsetel. Ja teiseks, me saame teostada otsingu üle kommertsandmebaaside ning noppida välja nendele hittidele sarnased aineid ja täpselt niimoodi pannagi kokku optimaalne kemikaalide set järgnevateks uuringuteks. Ja see on see, mida me teeme. Ja nüüd siia lisaks, neid samu deskriptoreid kasutatakse ka struktuuraktiivsusmudelite arendamisel. Nende mudelite abil on võimalik ennustada ainetele erinevaid omadusi, sealhulgas toksilisust. Seda teenust me oleme siiani pakkunud ettevõtetele, kellel on täita nõuded kemikaaliseaduste eest, näiteks REACH. Lubatud on kasutada arvutuslikku toksilisust eksperimentaalse toksilisuse asemel. Ja see olekski minu poolt kõik kaks asja, mida me teeme. Ainete komplekteerimine ravimiarenduse algfaasis ja ainete omaduste modelleerimine. Aitäh! Mul on veel...